Bazivuyele inkonzo zempilo kunye nengubo ngeli xesha lasebusika abahlali baseNgqeleni. Bathi bebezidinga ezi nkonzo zempilo ziziswe libandla iShintsheyonji libambisene namabandla aseZiyoni. Bathi bakwavuyele nokudibana bengabantu bale ndawo. Sive kumnandi kakhulu ngoba lo msitho wenziwe apha namhlanje ngulo msitho udibanisa intlaba zahlukane zabantu. Bathi abantu noba bebengavani besiwa kwezinye iilali kodwa ngenxa yale nto yenziwa apha intle ihlanganise abantu. So sizive kumnandi ngoba kukho abantu abancedakeleyo kwizinto abazidingayo. Kukho iimfuno zabantu, amakhehlekazi athile ancedakele apha namhlanje. Kukho nezempilo, amakhehlekazi angakwazi uhamba i-distance ende kodwa ngenxa yoba niye nazofika apha naza kufutshane simnandi ngoba amakhehlekazi ethu agodike ephethe into futhi azawuphila aphethe amayeza. Sonwabe kakhulu, kwenzeke into ebekhange siyilinde nobuhle obuza busiza ngenhliziyo ekhululekileyo emhlophe ukuba kuncedakale uluntu, kwaye sinonqweno uba ingase iqhubeke kanjalo. Uceba wakwa-Ward 14 eNgqeleni uNesiwe Mkhentane uthi wonelisekile linani labantu abathe baphuma ukuzoxhamla ezi nkonzo zifana nokuhlolwa amehlo, ukuvavanywa iswekile kunye novavanyo loxinzelelo lwegazi. Indlela esonwabe ngayo namhlanje xa sibona abantu bephumile bezozigoca-goca, bezoxelenga, bezojonga uba izifo zabo zithini, le nto singakwazi uyenza singabantu. Indlela esonwabe ngayo, sonwabe singathi kosasingekho. Sonwabile abantu bakwa-Ward 14 because abantu baphume ngobunintsi babo, bazincama abantu because kaloku bayazi uba impilo yinto exabisekileyo. Nalapha ngosifundise sive apha ayinganganto iyamangalisa. Omnye umhlali oselekhulile uNomalizo Mafa wakwaMncane ilali uthi unombulelo ngezi nkonzo ekwathi ibingase kancedwe nakwimeko yeenkedama ezingenandawo yokuhlala esemgangathweni nezixhomekeke kuye. Iithoyilethi ke ngoku zona nazo kubala kwakhiwe sekumva, abanye sebenikiwe kodwa sathenjiswa ngathi zawunikwa. Hayi, akasikade senzelwe. Ewe, nezindlu ezo ke ngokuna kwathi hayi kwaze kwathi umntu awuzakwenzelwa, bazakwenzelwa aba bantwana babazinkedama baxhomekanga ngamntu. Ngoku asikade zikude kuvele nto ke ngoku yenye yezinye ke ngoku leyo uba akho ndawo bahlala kuyo. Mna mntu ngokuna ndibagcinileyo ndawusuka ndithi mamololo ifikile ixesha niyandibona nathi. Aba baxhamli nabathi ingqele baza kuyiva ngokubaliselwa emva kokufumana ingubo, bakwathi bafunde neendlela zokukhathalela iimpilo zabo nanjengoko behlala kude namaziko empilo. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguzanele Bhokhwana.